Kwbangma borok ta YouTube ni sai mano, omo ta nokni Greater Tipraland hinwi mano. Abo tongo, abo chini political demand. Abo chwng maya chwng maya chwng maya chwng demand khlai thanai. Phiyaba aboni karibo administration ni je khlai khe hinkhe chwng kwbangma area develop khaina bagwi chini abo chwng khlai khe abo chwng khlai na thangnai. Omo haino chwng chini TTS habani bwkhaktwi chwng Ramchandra area o tamo tamo mankha abo sai sai khe sanai. Chini bubagrano puilano khulumo, chini honorable CM no hambai rwo, tai chini joto entire TTADC je joto chini kha kaham lukurok thansa ni bisingtwi chwngno sujuk rima man bagwi chini lukurokno kha kaham yapharo. Chwng tini chini Ramchandra ni bisingo puilano sanai, chini je jagao age Shootout Stadium chwng Manjibar simi se nugo. Phiyaba takla yang chwng chini dakti dakti no chini Ramchandra amchai Baijalbari o, o stadium o chwng nugwi mannai. Aboni karwi chwng TS habani bwkhaktwi tabuk sabo jagao petrol pump o age chini o lama kaisa petrol pump kwrwi. Aboni bagwi chini o National Highway ni NOC ni kisa problem tongma bagwi chini petrol pump paina bo kisa late wngkha. Chini Sengkari kami o chwng TDS hapang no request khamani bisingtwi chwng petrol pump bwskang mana thangwi tongo. Tai kaisa, amo khe sara Tripura o Badharghat o simino chwng sports school hino agi khwnao eba nugwi mano. Phiyaba tini chini TDS hapangni bisingtwi chini bubagrani hamari bai, chini honorable CM ni titilo bai, chwng haino hai, chwng Khowai entire Khowai ni bagwi, chwng tini chini Ramchandra Ghat chini sports lover ni bagwi, sports school porani bagwi, chini future ni bagwi, chwng sports school bo dakti dakti no mana thangwi tongo, taklani bisingo a samungo chengjaknai. Aboni yagulo, chwng tini thangni borok mano saitaka, chini amchai smoke house, smoke house bai modern technique bai, chini je rubber business khanai rokno, chwng borokno bahai khe develop khaina lama rwnai, amo hai khe bo chwng tini chini amchai smoke house mankha. Aboni karibo, tei chini TDS hapang bagwi tei kaisa kwtal, chini sub zonal office bo chwng kwtal mankha. Aboni yagulo chwng chini sports school mankha, stadium mankha, smoke house mankha, petrol pump mankha, sub JD office kwtal mankha, tai chwng bwskango IS office bo kwtal khaina chini process choli tongo. Aboni yagulo kwbangma chwng bazaro omo hai open shed bo chwng riwi tongo, lama bo swnamwi tongo, tai chini Durga Mandop omo hai kaina bai kwbangma shed bo chwng complete wngjagwi tongo, tei samung cholibo tongo. Tei kwbangma chini amchai lukurokno chwng lakh lakh chwng financial assistance sori hani jora bo chwng chubai manwi tongo. Abo bebak chini lukurok thansa tongmani bisingtwi chini bubagra ashirbad bai chwng o samung khlai manwi tongo. Amo haino chwng bwskang jorao teibo chwng chini amchai lukurokno chwng sujuk ri mannai. Omo wngkha kaisa chini administration ni part. O administration part hwnkhe omo chwng khlai tei chwng khlai tongo. Chwng tabuk khlai chwng bhobishyot teibo khlainani chwng chaitugwi thangnai. Tei kaisa teibo chwng tini khusi wngmani khobor hwnkhe, tangwi chwng tini bai Sonkhola no chwng focus khaina nango. Chini Sonkhola bahati hwnkhe agi simino chini Ramchandra amchaini bazar kwcham eba bazar chini obo bumung gwnang. Tini se tini kwbangma jaga tei chini Belphango bazar chikon cha chok bazar asukha. Tini chini Bongsi bazar o omo chok bazar asukha. Chini Mara hadugo asukha. Amai kwbang kwbang tabuk chwng branch branch wngwi tabuk chini oro tikisa borok komiwi eba bazar aswk jak wngliya. To phano chwng highway kinar ba chwng bahai chini businessman no chwng boputwi khe chwng borokno teibo income source siman abo naharwi chwng chini Sonkhola bazar no bo chwng develop khainani nango. Amo hai khe chwng tini haino hai chini Sonkhola bazaro ang tabuk muitu tongo. Agio chwng bazaro phaikha hwnkhe ani baba bai phano phaitung, ani dadu bai phano phaitung. Age chari phuru chwng talmon chanai tujago. Talmon chanai tuba hwnkhe jono glass kaisa kaisa yago chwng twi phailaio. Twi phailai hwnkhe aphuru chini kam bazar thangmani a buprang simino ho, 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 ho. Amswk khnao borok bangmani chini bazaro. Yasi busu se romwi ma tongo, ha kwmai sanai hai si. Am hai ekla tei jora tongmani chini o bazar. Aswk bazar kwcham. A bazar kwchamno mwthangwi narwkna hwnkhe, develop khaina hwnkhe, chini ani jotoni chini responsibility tongo. Aboni bagwi omo to just chini o kaisa open market shed si. Tai khe chini business khainai rok, chini mangso phalnai rok, a phalnai rok, chini o je bebak tei business khainai rok, chini joto okra chakra rokno chwng bai khe sujuk riman. Watwi ni jora chwng bai khe bono watwi kairwi chwng watwi katirwi chwng bono business khainai sujuk riman. Obono uansugwi chwng omo rigrao. Tei bwskang jorao obono chwng tei modern technique bai khlai chwng oro develop khaina bagwi chwng chini o Songkola bazar no initiative najak tongo. Omo haino tangwi hwnkhe tai kaisa omo khe chini Podumil bazar. Bazar bisingo tabuk jotoni bazar kuthum wngkha chini Podumil bazar, tei Ampura bazar, tei Ratanpur bazar. Tai chini oro kuthumbo, phiyaba chini branch bangma bai kisa kisa twrwk twrwk chwng tini oro bono pali man nugo. Tobo phano tini National Highway kinaro chini o baniya khainai rokno chwng bahai khe bono teibo interest phunangwi chwng bono bahai khe teibo income source man. Aboni bagwi chwng TTAADC hapang belai kheno chaitogwi tongo, belai kheno chwng initiative nai tongo. Tini nugwi mano, chini Podumil bazar. Agi hwnkhe lama highway kwtal wngya sani hwnkhe ayang twi lama tongmani bagwi, ayang twi lasimani bagwi chwng bazar belai khe jak nugo. Phiyaba tabuk hwnkhe chini highway kwtal wngmani bagwi ayang twi lasimani kom wngmani bagwi chwng uansuk laikha, chini bwskango ajak tongo chini Podumil bazar committee chini adong song chwng salaimani bisingtwi chini Podumil bazar no bo chwng modern technique bai khlaiwi chini Ramchandra Ghat ni bazar naithok khe swnamnani bagwi chwng abo initiative najak tongo. Abo kaham kwrwng tong hwnkhe chwng thansa tongmani bisingtwi bwskang jora chwng o bazar no bo chwng dakti dakti no chwng naithok khlai bazar kotorma khlai swnamwi chini businessman rok no chwng yapharnani eba chini baniya khlainani sujuk rwnani chwng o jora mannai. Omo khe chini kaisa chini TTAADC hapangni initiative nangmani part. Omono twibo chwng kwbangma samung chwng tini TTAADC hapango chwng rang limited ni bisingtwibo chwng samung khlaijagwi tongo. Omo haino chini sikla chalairokno income source na bagwi, chini sikla chalairokni future swnamna bagwi chini bubagra belai kheno uansugwi tongo. Phiyaba tabuk tei buksong ani ma phasong kwbangma tabuk kebengmung tongo. Tamo kebengmung tong hwnkhe chwng Tipra Motha phaimani 3 bosor siko. A 3 bosoro chwng je kormochari rok bai chwng malaikha, je kormochari ni bwsago tabuk CPM ni bahai kakya kho. A kormochari rok tabuk disturb khaina try khai tongkho TTAADC o. Nwng tini phai yang tini hode, hwnkhe a phaila chopa sori kwlwgo kuphungo, kwlwgo kuphungo, kai rohor hwnkhe a phaila jang so sogwi ni thango. Amo hai khlai chwng tini problem face khaima tongo. Hwnkhe abono muphunani se boya kwthwngnai eba kandagi gwnang basurno mainangna phwrwngna se molmo somoi nang thango hwnkhe borok kwthwngno muphunna khe somoi nangnai bo na. Aboni bagwi chwng thansa tongmani bisingtwi chwng abono muphunani chwng sombhob wngnai. Tangkhe chwng basurno mai nangna swkang, chwng nuk bwle buino khwla rogo mai nangna swkang khunta kaiwi aro bini gwdanao jual kogwi burini mang, burini mang se loi khai se oro se bo mai nangna rwngo. Gam haino tabuk koyekjon borok tongo chini administration CPM bahai kakya, je borok tabuk Manik Sarkar bai jogajog wngwi mela mato khobor tuna twi tongo. A jaga chini je administration decision namano disturb khaina khlai tongo. Amo ani bagwino thanai jorao chini TTAADC hapang uansukha chini rang kwrwini bisingono finance department rok chwngno finance concurrence tabukbo approve riya kho. Tamni hwnkhe chwng job create khaina thang hwnkhe chwng finance department ni chwng financial ni je concurrence chwng approve nango. A approve mamani bisingtwi chwng mamai pore chwng job rwui borok salary rinani chwng kaisa chini provision tongo. Phiyaba abo rimani bising phano, borok riyani bising phano, chwng chini jubok rokno chwng income rinani bagwi, chwng future swnamnani bagwi, tai kwbangma chini English background ni chini sikla chwrai rok MA pass, BA pass, PhD khe tabuk khlai tongo, kintu chwng borok job ri maya. Aboni bagwi chwng tini sub ZDO job rinani bagwi chwng initiative nakha. A jagao chwng committee khawi chwng handover khlai rikha, jahate o committee ni bisingtwino o job rwklangwi free and fair khlaiwi a jagao chini youth rokno job rinani wngthung. Phiyaba tini a jagao kwbangma CPM ni kormochari rok tongo. Tini amo tamo khainai khe, tini amno aula khaiwi hamya khe buini bwsa phuri khe, "E Tipra Motha rok administration chalok maya, chwng CPM simi teja phai pinai." Hini sana bagwi borok amtwi chokra khlai. Phiyaba tabukni chini sikla rok, youth rok belai kheno smart, belai kheno educated, chini lukurok belai kheno bujinai, a bongni a je chukli rajniti no chini borok rok tabuk bebak kheno bujibo. Tangwi kokno tongo, "Samajhdar ko bas ishara hi kafi hai." Kokno tongo, bujinai no bas ishara bai bujibo. Aboni bagwi chwng tini uansukthai, bubagra chwng tini omswk rok rima bai, bubagra ni chini chaitokmung bai, chini honorable CM ni bidinmung bai, tini se hapango 3 bosor bisingo chwng kwbangma samung khlaikha, je samungno chwng bolai bo bolai kurbai hai si. Phiyaba past ni je samungno chwng bolai thangkhai, tini je jora nanai aboni bagwi ang tini saloniya, nangkha khe chwng chini media ni bisingtwi chwng twrwk twrwk ulo chini lukurokno chwng abono phunuknai. Hwnkhe tini haino hai, tei kaisa tongthokma khobor, chini youth rokno specially, chwng tini oro finance swkang chwng tini TTAADC hapango chwng tini press meet khlai phaio, TTAADC Super League. TTAADC Super League ni reason a khaimani reason tamo hwnkhe chini youth rokno Bongni sak kaham tongna nangnai. Bongni future samna hwnkhe bongni healthy tongna nangnai. Borokni uansukmung kaham tongna hwnkhe bongni healthy tongna nangnai. Tei borokni o jagao borokno platform na bagwi chwng doctor, engineer, professor, scientist, businessman, politician, kwbangma platform ni bisingo chwng tini thwngmungni hapharo ongkhorwi thwngmungni bisingtwi bo chwng sak kaham tongnai, kha kaham tong hwnkhe lam kaham thangnai, lam kaham thangkhe chini future swnam mannai. Omo hai khe chwng tini chini sikla rok bai chwng kaisa lama swnamkha je thwngmungni bisingtwi TTAADC Super League tini chengna thangwi tongo 7 tarigo. A Super League o first prize mannai TTAADC o Super League o je kwplai wngnai. 10 ta bodol tongo zone wise, je kwplai wngnai bo khe 5 lakh mannai, je second prize hwnkhe bo khe 3 lakh mannai. Omo hai khe je best goalkeeper, best scorer hwnkhe borok 50,000, 50,000 manthanai. Tei joto proti jono jersey tin jortham jortham khlaiwi chwng jotono chwng tini omo khe provide khlaijakha. Tei je thwngnai 200 jona je players tongnai, khoroksa khoroksa khlai proti maso borok 3 mas khlaiwi borok 8,000, 8,000 khlaiwi borok beton manwi thanai. Obo kaisa chini future o chini sikla rokno lama swnamwi bongni interest swnamwi chwng tini thwngmungni hapharo bo future swnamna bagwi chwng target nai tongo. Amo kheno chini Baijala amchai bo tini inauguration pore Baijala bo chwng tini live telecast national media cover khaiwi live o phunukna khlaiwi telecast khlaina chaklai chini Baijala bo omo hai khela wngna thangwi tongo. Omo chini kaisa administration part. Kwbangma chini agriculture department thung, PWD thung, tini sports department thung, health department thung, kwbangma chwng tini limited fund tongmani bisingtwi phano chwng tini Bubagrani naikol khambai chini honorable CM Tridhum bai chwng kwrwng kwrwng thai chwng tini chini lukurokno samung tangwi tongo, eba bwskango chwng tangnani thangwi tongo. Kwbangma project brung brung khlaijak. Chwng tini in future o a project tabuk implement wngya phano in future a project implement wngnai, tai kwbangma project kaham kaham rijak tongo. Chwng tini ani department ang sagrano sports department o sports school project swnamkha, sports school mankha, stadium project swnamkha, stadium mankha, tai future o manani bagwi chini swimming pool wngthung, gym center wngthung, chwng tini volleyball court wngthung, basketball court wngthung, badminton court wngthung, kwbangma je sports ni je kwbangma different different je thwngmung tongmani, chwng bono focus khaino, chwng tini chini project swnamwi TTAADC hamani bagwi chwng swnam swnamwi chwng tini center o chwng submit khlai tongo. In future o abo implement khangkai abo joto chini lukurok bagwi chini amchai Tiprasa no abo wngnai. Amo haino chwng tini kwbangma thaio chini TTAADC hamani bagwi samung tangjagwi tongo. Yaba o kok samani bisingtwi baksa baksa confuse kwchar kwchar phai rw. Bai khe chwng khe abo da nwng Greater Tipraland abo sanai tongo. Abo political issue, abo political platform o sasinai. Abo jehetu administration part ba, administration kok no sagra sinai, tai khe abo chwng just confusing wngtwi. Na tei kisa kok. Chwng tini omo aswk chwng tini bubagra tongmani bisingtwi 3 bosor phano chwng tini omo hai jora mankha. Ang sana muchungma hai se. Chini kwbangma previous je leader tongwi thanai chini amchaini, borok bo jani jani chukti khlai thangkha. Borok chwng hamya saya, jotono jani jani chukti khlai thangkha. Phiyaba tini o jorao chwng 3 bosoro kebengmung tongmani bisingtwi bo chwng tini bubagra naikol phangbai chini je TTAADC hapangni bisingtwi chwng tini omo hai ka, omo hai khe chwng chini amchai lukurok chwng sujuk ri mankha. Phiyaba chwng kebono chwng personal benefit rinani chini thani khomota kwrwi. Palni bagwi chini thani khomota tongo. Kebo kebo jodi personal mai hwnkha bo tini omo hamya, somo hamya bo khaimani hinwi mano. Phiyaba chwng tini palni bagwi chwng tini tubukha. Bai khe sujri mankha chwng tini Kobirmoy Debbarma, norok phoro phoro saimanya, bini babano chwng kaka Biswamoni Debbarma ni sino, boni Kolaimani para. Kobirmoy Debbarmano chwng TTAADC hapangni bisingtwi bubagrani hamari bai chwng tini bono bahai khe job ri mankha, abo ang nono srai srai khe salangnai. Kuno Tripura ni history o, chini amchaini history o chwng omo twi job ri mani chwng sujuk manya kho. Chini dophani bai kokjak hinwi, chini da Kobirmoy yakung sogo bisna khlai tongkha. Chini bubagrano ang sama logi logi no, bubagra khairok jigwi, offer bono, dophani bagwi je borok kokjak wngkha chwng bono naina chini thani odhikar tongo. Hini sawi ang bono ani sak baithang chini Kobir, da Kobirmoy thangwi ang job o yaphario, 2 bosor kaisa bo ta regular wngwi bo tini job khlai tongo, bini nukhung hamwi thango, abo chwng naio. Amo hai khe chwng tini sa sujuk ri man tongo. Amo hai khe kwbangma chwng tini je manjak chwng chesta khlai tongo. Bebo o tini kebengmung tongmani bisingo chwng chesta khai tongmani bisingo kwbangma borok tang khlaina bwsakni bagwi omo hai khe tongo, chukli dai chini bubagra MDC bwsai tongo. Bebo chwng sabdan ma tongo. Chini bubagra hai leader, strong leader. Je jama thani chini bubagra hai strong leader chwng kunu din manglak hai si. Je leader no bui kok bai bo paiya, ain bai bo paiya, gyan bai bo paiya, buddhi bai bo paiya, amo chini bubagra hai si. Nwng jesa phano bubagrano overtake khaiwi leader hinwi saksano, saksano porichoi di, nwng kunu dino bubagrano overtake khlai maya si. Tang bubagra east, west, north, east, south, jotono nai nang chini bubagra joto jang chwng bo tini soman khe nai tongo. Amo hai chwng chini tini o jorao chini bubagra just chini bubagra chwng tini logi rimani bisingtwi chwng tini omo hai sujuk mankha. Bwskang jorao je chini demand, chini main demand khe tamo Greater Tipraland. Abo agi bo sano, tabuk bo sano, ulo bo sanai, je maya bo sanai thanai, abo chwng joto thansa bisingtwi no chwng a choba ongkhor thanai. Abo bai tei bisi borok kok saglak, haino hai chini joto amchaini kha kaham lukurokno ang norokno khoroksa khoroksa hambai rio. Bwskang jorao chini o bazar develop khainani bagwi chwng khoroksa khoroksa okra wngthung, cherai wngthung, bwrwi wngthung, cherai wngthung, joto amchaini lukurok chwng thansa tongmani bisingtwi chwng bwskango o amchaio chini bazarno chwng develop khlaima chwng ma chaitoklainai, tei bwskang jorao chwng haino hai TTAADC haphango omo haino uansuk tongo, chini youth rokni rojgar rinani bagwi, chini youth rokni future ni bagwi, chini businessman rokni bagwi, chini amchaio chwng bahai khe chini bwrwi bodolno chwng bukhuk songno chwng bahai khe bono income source rinai, chini amchairok chwng bahai khe develop khainai, chini TTAADC haphang belai khe amo tei initiative nai tongo. Tei ang chwng sito, haino hai ang hambai rinai, tini o hati pano phainai joto ani ma pasong ani okra chakra no hambai rinai, norok kha kaham yapharnai, bwskang jora chwng thansa tongmani bisingtwi chwng omo hai khe chwng samung khlai manai. Haino hai norok nugwi mankha tabuk social media o belai kheno debate cholai tongo. Chini Rajbari Pushpanta Place no tini o jaga o Taj Hotel khlainai hinwi tini kaisa sorojontro choli tongo. Sushanta Chaudhary bo tini press meet risani, tini press meet ma khaikha, borok amo initiative najak. Chwng abono oppose ma khainai, tamni hinkhe history no swkamawi kunu develop wngwi manya. Aboni bagwi khwna ang request khlainai, chini o jaga chwng sara Tripura kwlwi chwng protest choli tongo, khwna chini Sonkolani Belphang to chwng Sonkola khwna sanja jorao homojak rally khainai, a rally o joto ani ma phasong, ani takhuk tei bukhuk phai manjak bagwi norokno ang khabai koio. Tamni hinkhe chwng o jaga jedino chwng DM office o chwng deputation rio, DM sao, "अरे आप लोग के लिए अच्छा है, development के लिए है, job create करना है तो।" Chwng tamo jana DM no, chwng nini Taj Hotel khainani chwng khilap ya. Nwng job create khaikha chini borok bo job mani chwng khusi no. Phiya ba, there is so many places you can create your own building. Kwbangma building tongo ah jaga o. Kwbangma place tongo, aro nwng khlai di. Tangwi nwng chini history no swkamai nwng khlai nai ba. Abo chini kusung kusung chini raja sanglaman chini mukumu chini borom, chini dhon, abono chwng swkamani niya. Aboni bagwi chwng abono chwng hojak ma tongnai, sara Tripura kwlwi chwng protest khai tongo, chwng joto thansa tongma bisingtwi chwng abono stop ma khainai. Tei khe Rajbari Ujjayanta Palace no borok bumung CPM ni amolo Manik Sarkar, a Ujjayanta Palace swkamoi Tripura State Museum khai phuru, joto Tiprasa rok thansa khlai student wngthok okra wngthok protest khaimani bisingtwi a Ujjayanta Palace swkamai manliya abo thepai malikha. Amo hai kheno tini Astabal Math no tabuk sabo Astabal Math hinwi sinai tabuk cherai rok abono. Chwng se Astabal hinwi sini mano abono tei chini future o tei Astabal hinwi siniliya. Abono swlai Swami Vivekananda Math hinwi swnamkha. Omo hai khe tabuk Pushpanta Place no borok tamo khe Taj Hotel. Nwng Taj Hotel tubuna chwng khilap ya. Nwng 100 ta eba 15 ta man 10,000 ta man Taj Hotel khulok di chini kuno oppose kwrwi tang chwngno hamjakgo chini state develop wngkha. Eba chini history no sokol molwi nwng develop khlainai abo chwng nangya. Tangkhe chini history no nwng borom ridi. Chini history kwcham no nwng kwtal khai nwng rong riwi nwng naithok tong di. Phiya ba sokomorwi nwng aro develop khainai abo chwng gosiya. Anwi joto Tiprasa chwng tabuk hojak laijak, chwng abo bai protest khlai tongo, khwna sanjao chini Belphangni simi Sonkola jora chwng homjak rally khlainai 5 ta ni jorao a jagao chwng joto chini amchai chini aram chwng lukurok phai chwng aro jobonai haino hai bwswk kok sawino ani kok bwswk musudu jotono hambai khulumbai khe.